Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Mateo, jak amo na husto matlang daytoy a desisyon ko. Amo ka narigat da iti para kadata. Ngam kasapulan para iti masakbayan dagiti anak ta. Amumot no kasano ka importante ti panagadal ka daros ken ki kung anak ta. Wen, amok dayta. Ngam kasano no jak kabaulan ti panakayadayok kada kayo. Kasano no jak tumaragpat ti arapaap ko para kadakwada. Saan ka ngagmaymay sa Elena? Adda kami a pamilyam. Kadwa na kami amang tunoy iti arapaap mo. Agtalag ka iti Diyos. Ken iti panagayat da iti tunggal maysa. Kabaulan ta daytoy. Takadwata ti pamilyata. Agyaman ak Mateo. Kasapulak at talaga itatikiran ti pakinakam. Agkakadwata yung aura adayaw ka. Panubok lang na ito'y. Katamok amabailan tayo. Masapul lang agbalin tayo natibkar. Agyaman ak. Ikarik nga aramidak ti amin para iti pamilya tayo. Talaga nga minakayat ka matulungan iti panangisagana ta iti masakbayan dagiti anak ta. Agyaman ak bakit? Wen, agtinulong ta. Katagbalintaan na tibtibkar ng mitaan yaman na panubok asumangbay ka data. Dimtengan ti aldaw nga ipapanaw ko. Sigurado akailiw kayon to a pamilyak. Kasta kami mo't Elena. Ngam amumi akasapulan. Ken talaga aday ti arapap mo nga aramidan. Nanang, siguradong nga agsubli ka ha? Wen anak, katlaglagi pam, para kada kayo dayto yung aramidak. Mailiwak to kada kayo unay. Amumi day ta bakit? Kat amumi mat nga aramidam daytoy para iti masakbayan ti pamilyam. Agyaman na ka talaga kada kayo, kan iti namarswa, taimpaayan nak iti pamilya na dungo kan man nakaawat. Maawatan mi apara kada kami dayto nga aramidam nanang. Katagyaman kami matkan ka, tak sakripisyo ka nga agabrod, tapno maipaayan na kami laang iti nasaya at amasakbayan. Agyaman nak anak ko, tamaawatan nyo ti kayat ko nga aramidan. Nanang, agannad kayo jay Laglagi pa nyo nga awan kami ti dinayo no kas pangarigan na dadaga sa mapasamak. Wen anak, di ka agdanag, kabaila ka salwadan ti bagik. Siguradum lang bakit ha? Ngawan ti dake sa mapasamak yun ka. Kabayatan ti kaadam ijay. Wen lakay, di ka agdanag. Oh, aganad kayon to ditoy Kailiw kayon to unay anak ko. Mailiw kami tumat kan kananang. Di mo liplipatan ti pasarabo mi Wen, jak tumalipatan dayta. Naskan ang mapana kun iti pagluganak ang mapaniji airport. Mapana kun. Agananad kayo dito Patpatgan kayo unay-unay. Adda akong dito'y sango ti ridaw ti balay ti agbalin nga amok dito'y Abu Dhabi. Daytoyan ti agbalin a pagtaengak iti lasod ti mano atawan.
Nasingpot ko mati agbalin nga amok. Saan ko maakas ka dagiti daduma na ringgor? Oh, you're here already. You're the new maid, right? Yes, sir. Okay, come in. Go to your room and change, then get straight to cleaning. Okay, sir. Dahito gayam ti sila. Ay! Pingingad na marabutit ditoy. Hey, why are you shouting? There's a rat, sir. I'm sorry. Fix your things, then go straight cleaning. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello, Elena. Kumusta ka ditan? Nakasangpot ka kadimot lang kasi kakaradkad? Uwan, Lakay. Kumusta mo't dagiti ubing? Okay damot bakit? Saan nagsarsar deng aglid di day ni Rose tunggal malagip na ka? Gamit medyo okay mo't din. Talaga nga ipatpatag naklaunay ni Rose nga anak ta. Wan nga rod. Kasta unay aliday na, manipot bimanaw ka. Mabalinda ka kumamot niya video call ngam. Una yan. Ta naperdi mo ti camera ti cellphone ko. Sana bale, inton makaurnungak, pauitan kanto iti gata mo iti baro a cellphone mo. Sige nga rod Masapul arugya kon dagiti trabahok ditoy. Ang mga no sumangpeten di amok, anapan ng sukon iti apo ko na iti pagadalan. Aganad kayo dita ha. Bye! Nagrugit mo't dahil ako sinan. Masapol ang madalusak. Sakbay asumangpot da nga agap iti pagadalan. Tap na makapangandamot anasaya at inton sumangpot da. Granddaughter, say hi to your nanny. You're here already, sir? Yes, and she is excited to meet you. Rose, meet your new nanny. Rose? Hi! Are you going to be my new nanny? Yes. I'll be taking care of you while your grandfather is busy. We're going to have a lot of fun together. Really? Yes, and I prepared food for you because you must be tired and hungry from school. Yes, I'm gonna eat now. Okay, Rose. I hope you like the food I prepared for you. It's the food I also prepare for my children in the Philippines when they get home. Gapoy titulong tinamarswa, nakasangpetak ang nakaradkad ay di Abu Dhabi manang Emmy. Nalaos tiragsak ko, tanatungpal day di nga arapaap ko. Uray pa'y narigat manang, nagbalinak anatibker, tapno maipaayak iti nasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kayat ko anasimbang ti panunot da.
Akampanteda nga ada kanan da iti inaldaw iti rabaw ti lamisaan, ken ada pagtaengan a pagawidan da. Dayta ti kanayon ko a panunutan tunggal marigrigatanak ken mailiwak kadakwada. Nang runa idi kasangsangpet ko pay laeng ijay manang. Ket nadagdagan pay ti iliw ko kadakwada, idi naamwak a kanagnagan gayam ti anak ko ani Rose, ti apo ko ti amok. Iso a nakarkaron a kanayon ko a malagip ti anak ko. Ket nakarkarumet anaya si dagtiriknak iti apo ti amok. Dagita ti rason no apay a nakarkaro a nagsakripisyo ak ijay abroad manang. Rose, Kiko, agring kayo anak ko. Nakasaganan ti armusaryo, tapno da pamigsayo asumro kiti pagadalan. Uwan tatang. Uwan tatang. Ay, huwag gayam anak ko. Inton makaawid kayo ng madamdama, adan to sorpresa kada kayo. Ha? Anya dayta tatang? Secret, anak ko. Saan na secret, ano ibagak kada kayo? Ha? Alakit din. Ibagamon tatang. Saan pa ingarod ang mabalin anak ko? Sana bale, makita yung matladagos, apaman na sumangpot kayo inton malam, ha? Ni tatang nga talaga. Nasa miti secret. O sige man langan. Into nagawit kami langan numalam. Ala, mangan kayon anak ko. Iti kasta, saan kayo amala daw iti pagadalan? Manong, anya nga ta surpresa ti bagpaga ni tatang. Excited ako na makaammo. Jack amo ading. Kunamat ni tatang nga secret. Di maamuan tanto inton makawit ta inton malam. Kaya't ko ngamin amaamuan na anya dayjay manong. Excited ako nga gawid. Manong, mamimiss mo ka din ni nanang? Siyempre mata ading. Nasakit nga rin tinakam ko di nagabrod ni nanang. Ngam ko na namot ngamin, para iti masakbayan ta, iso kasi tinaramid na. Amok mo tayo di manong. Kanayo na kami na mailiw ka ni nanang. Nagrigat no saan tayo akadwa nga inaldaw ni nanang. Talaga na rin katading ko. Ngam masapul nga nusan tayo. Sana bali, tadamat ni tatang akad kadwata. Ada pa'y dalola kan lolo. Basta ti panunutom laangan. Inton agawid ni nanang, adon to tiyawid na ngay ayam ta. Wan manong! Kumustamat ngay ni Elena ija abroad, anak ko. Kasi ti Diyos, nasayat mo't nanang. Nasingpot ka nung mati amo na. Ay, nasaya at garudno kasta, anak ko. Amo ka narigat itibiyang mo tiyada yu ti asawam. Kas nakunanan, kaya't nakatulungan, tapno mapadurasyo ti panagbiagyo. Dahil tangarot ti pagbain na kita sa awak nanang. Diyak kabailan nga ipay ti amin nakasapulan da. Nang runak at dumakdakil na gito ubing. Iso ang nagpursigyan nagabrod ni Elena. Ay, san abali, anak ko? Tagkin kinaawatan kayo mat adwa. Kan nasayaat mo ti panang taripatom kadagiti anak yo. Day talaeng kat umanayon apakabang aran ti asawam, anak ko. Pudno day tananang.
Kat ikagumak nga aramidan ti amin nakabailak. Tapno awan ti rason agumura kanyak ta asawak. Nuwun, anak ko. Nasaya at daita akapanunutam. Tatang, adda kamin. Nasayat mo't anak ko. Ala, agpulis kayo pa itan eh. Agat lingit kayo. Anya nga di sorpresa nga ibagbagam kada kami, tatang. Una yun, talagang excited kayo na makaamu ah. Makita yun dito eh. Wow, baro ti cellphone nyo, tatang. Ken touchscreen pa eh. Wan anak ko. Kaya tyo kada makita. No asino ta dahi ti bangir alin niya. Sino, tatang? Dahito yun eh. Hello, anak ko. Ha? Nanang? Nanang! Mailiw akon kan ka. Uray, Shakmat. Kailiw kayon kan ni manong mo. Sana bale, adan baro a cellphone ni tatang yo. Mabalin kayon nga i-video call akanayon, anak ko. Wan nga rod anak ko. Mabalin tayo na kanayon ang makita kan makasarita ni nanang yo. Wan gayam, Rose. Dandanin di kasangay mo. Wan, nanang. Anya nga iti regalong kanyak. Siyempre, secret. Ngam amok ang magustom to ti regalo kan ka. Da kayo talaga? Naisim kayo kun ni tatang iti secret. Sige, nanang. Urayot ti regalong kanyak, Wan, anak. Sigurado ang magustom dayjay. Ala anak ko, agpakada kayon ka ni nanang yotan eh. Nataktak ko na yan. Ang mga numasangputan ti amo na makisarsarita kada tayo. Sige nga rod, nanang. Bye-bye. Bye-bye, nanang. Happy birthday anak. Umay ka agar mo sa rin. Nagluto akit ti paboritong maaram mo sa rin. Agyamanak, tatang. Apay analiday ka anak ko. Dayto nga minti umuna a birthday nga awan ni nanang, tatang. Di ka madanagan anak ko. Agsublintumot lang ni nanang yo. Kat makadwata yun ton, iti sumaro na pa nagkasangay mo. Ala, umay ka, taday pakitakyon ka. Anya dayta, tatang? Dahito yo, regalo kon ka ni nanang mo. Wow! Adan di ay ayam ko? Amumi akayat mo launay day tangay ayam. Iso akas sa timpatulod ni nanang mo. Agyamanak, tatang. Agyaman kan tumot kin ni nanang mo, ito nawagan na tayo ng madamdama ha. Iso tagregregat iti abroad, tapno maigatangan na kay tikas tangay ayam. Uwan, tatang. Awagan tayon tong arod ni nanang inton madamdama. Manong atawan mat ti kaaddak iti abroad manang Emmy. Kat nalaos ti panagyaman ko iti baro at teknolohiya, tauray kaskasano, makitkitak ti pamilyak, babaan iti video call. Ngam siyempre, sabali latamet no talaga nga agdadan na kami. Iso ngay naramid ko idi ti amin tapno makaano sakmanang. Imulak iti isip ko ano makaawid akon iti pagilyan tayo ket ag for good akon.
Apaman ang nakaurnungak manang, pinanggap mi ti ag negosyo kanila kay ko, apaman ang makaawidak. Ngam kabayatan ti kaaddak payla ang ijay, intultuloy ko lata ti agan-anos kan agsak-sakripisyo para iti ipatpatag ko a pamilyak. Hala, anyat orasan. Dandanin sa mangput ni Rose manipod iti pagadalan. Diyak pala nakaaramid iti meriendana. Darasak nga idalimanak dagtoy. Tapno makaluto akon. Nanny, I'm home! You're here, Rose. I haven't cooked your food. It's okay, Nanny. Can I help you cook in the kitchen? What? You want to help me cook? Yes! I want to learn how to cook turon, Nanny. Okay, I will teach you. Let's go to the kitchen. Lakay, apaman amalpas ti kontratak, agawid akditan. Adamot tan naurnong ko apang rugyan tang agnegosyo. Ha? Talaga, Elena? Uwan lakay. Agyaman na kiti Diyos. Makadenada ka manen ka na kita ubing. Kanayin dang rod atamagan no kaano ka na di panagawid mo. Kunak mo umadanin. Mailiwak nga runa yan kadakwada. Excited ako nga agawid. Nga mapampanunot ko matoy aputi amok ang mapanawak. Bakit? Napatagmat ka niya ako ni Rose. Nang runa kat ka nagnagan unay ti anak ta. Iso akasla na iliw-liwag ko ti iliw ko iti anak ta gapukan kwa na. Sigurado ang maikawan to na awan kan bakit? Papanan na ngay, no di mairwam tumutlaan. Sana bale, ta ikarikto kan kwa na akanayon ko nga i-video call. Tapno kasla addaak laang iti asidag na. Di mo ibagbaga kadagiti ubing nga agawid akon, ha? Bayam makita daktulatan inton adda akon dita. Wan bakit? Kasta talaga taramidag. Tano ibaga nga agawid kan. Rang-rangan daktumanan nga inaldaw. No apay nga awan kapaylaan. O sige nga Rod, umawag kaktumanan. Ibagam to kadagiti ubing. Bye! Nanny, are you going away now? Yes, Rose. I will go home to my family in the Philippines. It's time for me to go back and stay with them. I will miss you, Nanny. I will miss you too. Do you know that you have the same name with my daughter? And that made me always remember her. Really, Nanny? Yes. And when I get home, I will always remember you too. Thank you for everything, Rose. Thank you also, Nanny. I hope to see you again in the future. Don't worry. I believe our path will cross again. And I will always call you. Goodbye, Nanny. I love you. Goodbye, Rose. Take care always, okay? I love you.
anak ko, adda akon. Ha? Nanang, adakan! Saor at talaga ni tatang. Di na imbaga sumangpot kagaya man, nanang. Wan nga rod. Imbagak ngamin asaan na nga ibagbaga kada kayo, anak ko. Kasano, di dakto man sardengan aririyenan. Pasensya kayon, anak ko, ha? Medyo nabayagan basit sa akto na kaawid. Okay lang, nanang. Maawatan mimot no pa nag-abroad ka. Wan, nanang. Amo mimot apara kada kami tinaramid mo. Wan nga rod. Agyaman anak ko. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Nakarkaro ti iliw mikan ka bakit? Nang runa dagiti ubing. Amok dayta. Iso nga adda pasarabok kada kayo. Ha? Kita akman, nanang. Oray siyak, nanang. Kaya't kumata makita. Kuma, adamot pa sa rabok. Mabalin ayamat nga awan ti pasarabo ti ay ayatak unay nga asawak. Wow! Nag-sweet da! Agpay sugayam man ang Emmy, ngano para iti pamilya, aramiden tayo ti amin. Sa bali ti kinaragsak anariknak, idi makita ken maarakop kumanan ti pamilyak. May sa daytoyen akararagsakan anariknak, iti unos ti panagbiag ko. Kat awanen ti makaartapay iti daytoy. Kuma agbalin apalagip to'y padas ko, tapno agtrabaho tayo anasayaat, tapno maitad tayo ti kalkali kaguman tayo abiyag para iti ipatpatag tayo a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Elena. Elena, pagayam ko, agpayso dayta nga imbagam. Ano para iti pamilya tayo, masapol nga aramiden tayo ti amin, tapno magunod tayo ti arapaap tayo para kadakwada, uray katukad daytoy ti panagsakripisyo tayo. Kanayon tayo a panunutan at ti pamilya kat adda a kanayon iti sibay tayo, iti rigat man wenno ginawa. Dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo, ken ti panagsakripisyom agraman ti asawam, tapno maipaayo laeng ti kalkali kaguman nyo abiyag para kadagiti anak yo. Sapay kuma takanayon anaragsak ti pamilyayo, nang runa itan, taagdadan na kayo manan. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Bakit? Isaga naman tay pantalon ka na mapanak ije barangay hall. Anyat mapan mo koon ijay. Di ka pa'y lagtali na dito'y balay. Nakapudpudot ti panawon. Amang ano anya ti mapasamaken ka. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Inakla tumulong matano anya ti maitulong ko ijay. Sana jelag tugtugaw di ti balay tararmidag. Nakarkaro ako mapsutak ano kasta. Ay, nagadulakat ti sinaumon ay alaklakayan. Si kalaang mo ti pampanunutek. Kastamot lagayam apagayat mo ti mapmapandita barangay hall. Di ka pa'y lakat tumaray a kapitan, tapno adagunggunam. Apay ayaan nalalaing kang umitisyak. Jak nga rod kaya taagbalin nga opisyal ti barangay. May mayat la ti kastuyan.
Saan ka makapudpud no kadagiti daduma at tao no adda ka iti takam? Pagkunaamat, Na, di kaya makita nga ure agaramid ka iti nasaya at adalat ta makunadakan ka. Adalat ta masauda. Ay jak lakit di kayat ti kasta. Iso anasaysaya at di awan ka iti takam. no iso ti kunam kat anyang arod nga iti maaramidak. Ang amdi ka uni agbambanog, ang mga no makapadakas ka. Uwan ka de. Mala, yung kaisaganan di usarag, tarumwara. Kadaak nanang. Umay ko ito to'y prutas para kada kayo kan ni tatang. Ginatang itay ni bakit ko itsendaan. Naagyaman na ka anak ko. Awan samot ni tatang. Jakmat nakita dita parangan. Awan manen Napan man iji barangay hulan. Anyat inaramid na nga ijay. Napan man nakimitiran Kasla di mo amamo ni tatang mau. Di pa ilakit ko mga rod tumaray yung opisyal ti barangay no pag-ayat na matlagayam ti mapan makimit-meter iji barangay hall. Isumot ti kunak. Ngam di na kano kayat, tadi na kayat ti makangag iti pamabalaw dagiti tattao, no adda saan da magustuhan a maaramid na. Di isumot lang nga isaw. Adda iji atumultulong. Inton kwan, adan tumot lang ako na dagiti makakitkita Naku na mo, anak ko. Ngam natangkan mo ti ulo na. Agsakit ka daw no adalaang dito'y balay kunana. Ay, anyalagat ni tatangan aya. Alang arod, inakon nanang. Pakibagayon to lang nga imayak. Tadi nakat ko na nakalipat akmanay. Dagdang ganyan tumot ngamin ti bagbaga jay amayaw. Mangrugi mo tan ang agkabaw iso akas jay. Sige nga ron, nanang. Inak nga ro dan. Ala anak ko, kubustan tula nga dagiti apo kanimila nga asawam. Ibagam taagyaman nakiti prutas nga inted na kada kamay. Nay, maluman. Apa nga itakalaang asumangput alaklakayan. Ay, nabanugak. Sapay sobra ti bara ti panawin. Apay, anyat kinwayo ayay di barangay hall, ta itakalaang asumangpat. Ay na, si Morotakman kada kagawad goryo anapan nagsurbi kadagita adda dito lugar tayaw. Ano nga minan ka ti makitkita mi abaro-aro pa? Iso, anapan kami nagsensaus. Ay kat kay kayat da ka manen taadda ka atimulong kadakwada. Awan bakit? Kakayatan dalaw na ay. Kanamumot agagayim ko amin nga opisyalis dito barangay tayaw. Nala, ingkarod agdigusan tap na mapriskuan ka. Nakaluto akon. Madamdamalaang mangantayon taon. Huston taon no sumangput ni Rina nga anak ta. Apay, awan pa'y aya. Awan pa'y nga road. Ang mga noadan iti asideg. Awan mo ti kunana nga aguber time ita. At ako mga rod isang put na alyempaw. Amo nakit apapaboritok ti lyempaw. Si kamot. Adamot na luto amakan, agbirok ka pailaang iti sa balay. Ay naikan na alaklakayan. Sa anak mo't nagbirbiraok. Ngam nasaysayaat mo't laeng kumano at da isang put na Di mo namnamaan, tapno saan ka mapaay. Alaki din, ingkag di gusan.
Nay, adan ni Rina, lakay. Nasaya at matapno makapangantayaw na. Ada ko, nanang. Tatang. Ay, ada ka din sangpot mo amasida, anak ka. Di mo't imbagakan ka nga damot linuto kasi daan tayaw. Ada, tatang. Mabalin aya, jak gatangan tay paborito maasidaan. Nang runa no pa nagsusweldo. Oh, anya ngay, makitam kandra. Kung naktumot namin kan ka, labnak ti anak ta. Si Kama, Trina, ruamamot day taamam. Intun kwan na high blood daytan. Adula amin mat nga ibagbagam kandra. Alaki din, yung kaagidasaran tamangan tayaw. Naitakat tinagdumaan ni Rina kadagiti kakabsat na. Tama nagparabor launay. Ay nalakay, managparabor damot amin nga agkakabsat. Na, Wunmat ngagpaiso, tatang. Kanayon tupay nga umay na kayo ituludan ti prutas dito'y ni Manong. sa bali lang mo't yakaskan ka nga ada dito'y poder mea. Nagsapad ang tumot nga binanagpamilya. Ah, Oray ni manang mo. Nagadayo ti lugar ti asawa na. Iso asaan pa yun ang makapaspasyar dito. Iso asi Karina. Agtalinaad ka dito'y pudirme. Oray makiasawa kan taon. Nawatam! Kasta ti ugali ti asawak manang Emmy. Nasingpet, managtulong, ngam adala ang babalawak ken kuana no dadduma. Kasla adda idaddaduma na kadagiti anak na. Nasayaat mo't amin nga anak mi, ngam no apay anay pamaysana ti atensyon na iti buridek nga anak mi. Irikrik na akpay ket din dagiti dua nga anak mi iti kasjay nga aramid ti asawak. Maawatan damot ket din ni tatang da. Siguro gaputa adda-andan iti bukod a pamilya. Ket nilaengen rin na aburidek ti adda iti podermi. Gaputa isulaengen ti awan asawa na. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a kababalin ti asawak manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay Rina, saan ka kadi asumrek iti trabahom ita? Nanang. Apay anak ko. Ada ka di sa gubanit mo. Ay, masapul nga agtumar ka iti agas no adda rikrik naam. Awan rikrik na nanang. Adala ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Ha, nay, anya ka di dayta anak ko. Nanang, nakalibak iti trabaho. Tarugyakon nga ipag nati papeles ko amapan iti balasiw taaw. Ha, agabrod ka kunam, anak ko. Wan nanang, tulungan naktigayam ko nga adda ijay Macau. Adda imatmatunan na restaurant ijay, ako ko ti kabsat na. Ket agkasapulan da iti kanayunan a tao. Iso na panunot na asyak ko matimay sa nga alaen na. Ay, ket nasaya at ano kasta anak ko. May saan na pintas nga oportunidad dayta para ken ka. No kasta, umanugot kayo, nanang? Apay ket din asaan ngay anak ko. Para iti basak bayam dayta. Iso asige, no kayat mo, mapan ka anak ko. Pampanunutak ni tatang, nanang. Sigurado asaan nga umanugot dayjay. Tandinak kayat amayadayo kada kayo. Anak ko, nahustuan kan iti edad.
Panawon mo ten, tapno panunutom ti para iti masakbayam. Saan nga agnanayon nga daka iti pudermi iti amam? Nanang, Di kagdanag anak ko. Siyak ti makaam mo amang ibagakan ni tatang mo. Amok ang maawatan ng tumutlaang ti amin. Apay ayakas na saan ka ang makaanak apu sa dita, kandra. Kun apay nga awan pa lang di anak mo, kudnay. Sumipngutan. Day tangarod ti kayat ko nga ibagakan ka, lakay. Di anya. Nagpakada kanyak itay bigat ni Rina. Ah, Nagluwas na iji Manila, kadwa na ti gayem na naggapo iji Macau. anya. Apay saan na nagpakada kanyak? Kanan niya kumati aramidan da dyan Manila. Lakay, kayat nga isurot niya gayem na ni Rina iji Macau. Tapno ijayan nga agtrabaho. Kat, imanugot mo't. Iso asimurot iji Manila. Tapno ipagnadan dagiti kasapulan a papeles. Tapno makapan ni Rina iji Macau. Anya, ay saan ang mabalin? Ang mga noon na ti mapasamak kan kuha na ija abroad. Lakay, nahustuanan iti edad ti anak ta. Baiam ka day, apanunutan na motan ti masakbayan na. Saan ang mabalin nga agnanayon nga ipagud mo ti anak ta iti puderta? Ay, unay mutan. Awan lang arudan di tao'y dagitid mga anak ta. Pumanaw man ti buridak. Talaga akas talakay. Iso arwa mo munti bagem at talaga adwa talatan. Siyempre, adanton kanya-kanya abiyag dagiti anak ta. Ay, unay mutan ti kastoy. Nagkas ang mutan, kandra. tatang, ag-flight ako ninton sumaro no alawas. Anya nga rod ngay, no isumot ti kayat mo anak ko. Di kay ang danag tatang. Kanayon aktong ag-video call, tapno kasla daak matlaang iti asideg. Kayat kayo ngamin nga ipaayan ti mas nasalsaliwanwan apa nagbiag. Iso apalupusan dak kuma. Saan ko mga agsaksakit tinakam yo kanyak? Anak ko, maikawak tulakit iti kaawan mo. At damot ni Manong iti asideg tatang. Nilaang matmanang ti aday iti adayo. Ngam ka na yun mat nga umawag. Sa dala umawag ano makalagip da. Saan ada kami ti priority dataadan pamilyada? Saan akas ken kaakanayon nga adda ka diti balay? Sana bali tatang. No makaurnungak ton, agawid ak tumatlaang. Taag negosyo tayon tulaangan dito'y lugar tayo. Nanang, apay, awan man ni tatangin. Ay naanak ko,
Manipod na gabrudya adem, saanan ang matatao dito'y balay ti amayo. Kurang la maturugan di ta barangay hall. Surot-surot, uray sa dino ti papanan dagiti gagayem na nga opisyales. Ay, unay lakit ni tatangan aya. Sapay nakapudpudot. Amangan anya ti mapasamakan ko na. Day tanga road ti pagdandanagak anak ko. Sapay pag-aayat na numapandagdaldalos dito'y barangay tayaw. Mawatwat ka no, kunana. Sapay oray bagaan tayo. Natanggan ti ulo ni tatang. Ti kunana nga taakit ka na yun anapigsa ti bagina. Sipod pa'y, kastan ti amayaw. Ngam nakarkarom an itan ta nagabruden tay kabsatyo. Kanayon nga ron na magbagaan tay adiyaw no kasdyang ag-video call. Ngam awan latta. Sapay nakasapsapa pumampanaw. Bayan niya takasaritak to inton maranaak nanang. Manipod na gabrod ti buridak nga anak mi. Saanan ang matatao ije balay ti asawak manang Emmy. Nakarkaron nga impamaysana dagiti aktibidad na itirwar ti pagtaengan mi. Nang runa unay ije barangay hall. Banag apakaragsakan met dagiti kalugaran mi. Kastamot ang kanyak, gaputa amok nga uray saan nga opisyal iti barangay ti asawak, ado ti maitultulong na. Nasaya at met ti kasasaad ni Rina iti pagilyan anapanan na. Kasla damat laeng iti podermi, gaputa kanayon ti panag-video call dak iti amana. Nakitak met a medyo na iliwliwag metten ti asawak ti kaawan ni Rina dito Pilipinas. Kastamet akanayon ti komunikasyon da kadagiti duapay nga anak mi. Agingga nga adda na pasamak asaan mi aninamnama manang Emmy. Nay, itaman pa'y anasapa ka nagawid, lakay. Ay, nagawid akon ata kasla agkakapsuta ka jak amaw. Ang mga nusaan kamot anangan. Anya kita saanan. Nagadunto pa'y tikinan ko jay nakipaskanan may. Nagado alimpo ko naman. Ay, ang mga nunasubra ang mutan. Imbagak lang arudan, adi mo subsobraan ti agsida iti karney. Madula amin. Apay ngay kaslag tayo matan ti lubong ko. Ha? Ay sos, ang mga noanyamot na itanlakay. Maula. Ay Diyos ko, natali mo daw ti asawak. Ay, tulungan da kami! Tulong! Ay, nasaya at nakapuot ka lakay. Ay, sa din no te ayan ko. Anay ko. Anya ngay, daytoy nakatudok kanyak ngagbit-bitin. Dextrose da ita. Naawanan ka ngamin iti puot itay. Imbaglaangan at adakan iti balay. Ngimato ka no ti presyon mo. Anya, kat numayat mo tirik na akon. Intakit din, agawid tayo. Ay, saan man anatangkan day taulom alaklakayan.
Nasaysaya at matlaang no maobserbaran da ka diti ospital. Agyan ka kanupay laang dito, ko na ti doktor. Anya ngay ti aramidak ditoy. Agid ida. Nakarkaron ako mapsutak no kasta. Saan ka din anatangken taulom? Agin na nakakit day, tapno daras ka nga umimbag. Lakay, ni Divina, ada iti bangir alin niya, kaya't nakakano ang makasarita. Hello. Hello, Tatang. Kumusta kan? Agpaimbag ka, ah? Saan ka nga agsubsubag? Noon niya ti imbaga ti doktor, iso ti surudam. Makauma mo tagid idang agmalmalag. Ano sa inyo, Tatang? Tapno umimbag kayo. Pasensya kayon, ta sa anak ang makapandita. Awan mo't ngamin agawir ka dagito'y apoyo. Wain, maawatak. Haan abale, tamapan ka no dita ni Manong inton madamdama. Ibagaman ta mga wit iti masida. Anyamot ti makmakan dito yan. Awan pa'y ramraman na. Nakarkaro ak ngagsakit no kastoy. Kayat kun ti agawid. Diakon kayat dito ospital. Saan pa'y Tatang? May mayat matlaang numaagasan kayo dito ospital. Sige nga rodon, Tatang. Umawag ak tumanan. Sige. Bay nga rudan. Imawag itay ni Dan. Damdamagan na no anya kano ti kayat mo asidaan. Mamalon ka no inton madamdama. Ay, katanya pa'y ngay. Liempo tayo sumot ti paborito. Ay nalakay, pangaasim, taidyam pa'y laang ti karkarney. Iso ang imato ti presyon mo, gapo iti kakakaan mo, iti karney. Ay, alang araw, natanglagan. Makauma ti makmakan dito ospital. Awan ramraman na. Awanan. Nalipatan datan dagit anak ta. Awan damot dan. Ay, anya kalakit din aya. Katno ka umay ni Dan idikalman anamalon. Nimot Divina, kanayon nga umawag. Kastamot ni Rina. Anya nalipatan datan asasawumbot. Ay, agawid ta kuman. Ha? Hi, Tata. Alaan da kayo ti Dara, Anya, daramanan. May busan ti darak iti kakaalayaw. Anya, matan. Atal na ka man lakay. Masapul nga alaan da ka. Tapno makita na dagiti rumbang akitaan da. Itudok kong tatawan. Anay ka, sus. nagsakit matan. Anya kayo matan. Kaslasaan at tao ti tudtudukan niyaw. Kaslawan riknak mo't at tudtudukan niyaw. Saan mon samot nga maw? Ay, atal na ka kunak. Ay, po. Anya lakot ti ugali to impadawat mo na ang asawak. Ay, Aday ta, nalpasan Tata. Ala, pumanaw kan. ay. Nagsakit. Kaslamat awan riknak at tudtudukan dan. Ibagam ka ni Dr. Tagawid tan. Diyak kayatan nitaw. Hello, Rina, anak.
Naimbag man tay mawag ka. Kumusta kan, tatang? Naimbagan kan? Un anak ko, naimbaga kaun. Kaya't kung tagawid, tudok damat at tudok kanyak dito ospital. Kasta talaga, tatang. Naimbaglaangan tasan anak karuti na pasama kada kayo. Ay, wan gayam. Agpawitak ti usaran nyo akwarta, Kat katangan nyo ti kayat yo, tatang. Wan anak, agyaman akmanan. Naimbaglaangan tanda ka kanayin ang mga asikaso kada kami kaninanang mau. Tatang, saan laang asyak? Uray matdamanong kan manang. As-asikaswanda kayo matlaang. Nang runa ni nanang, taiso ti kaasi amang bambantay kada kayo. Oh, saan mo't akas kun kadagiti kakabsat mo? Ay na, agkabaw kayon san, tatang. Nasingpet, dagiti kakabsat ko. Ala, sige nga rod, umawag ak tumanan. Agpaimbag kayo. No anya ti ko na ti doktor, iso ti surutin nyo. Wan, anak ko. Ay, agyaman nak. Mabalinta ka nun ti agawid ko na ni doktor. Naimbaglaangan ta pinalubusan na tan. Ay, Kunana ano mabalain, agtalinaad ta ko makanupay dito, iti talong aldaw. Kunak mo takayat mo ti agawid. naimbag man ta impalubos na kandara. Nakaturog ak ngamin itay imay. Kasanukat makapuyat mo dagita umay tudok at tudok. Naibusamat ti dara ko ni ti kaaalad Ti damot lakat malmalpasan. Masuro na katalagan. Order ka no ni Dr. Dayjay, tapno mamonitor da ka. Makitam kat mayat ti resulta na. Iso nga pinalubusan na taba kaawid. Ang ma-x-ray ka kanupay sakbay arumwarta. Manan, saan nga ta makapadakas dayta? Lepas ko ang nagpa-x-ray December ta dito ospital. Eta, x-ray manan. Ay, si Kamot. Apay, ipaaramin nga ron ni doktor no makapadakas iti pasyente na. Saan ka ka di nga agpilpiluso pula kay? Taparamot lakan ka daytoy. Ay, bala, wunan. Kat ayan nga rodan dagiti anak tangay. Rumwartan ton dito ospital, awan pa ilati imay. Unay kamutan, imay ni Dan idikalman. Ita ibagam ngawan tim imay. Ay, napalalo ka mo talaklakayan. Nagrigat mo tandi kastoy. Dudwata mutlat na kanayaw. Apay aya, naumakan amang matmatmat iti panagrup-rupak. Ay kataganos ka. Nang rugita adudwata, aglepas ta adudwata mutlaeng. Nalakit day, aginana ka. Tainton madamdama, umay dagitay mang x-ray kan ka. No ma-discharge tan, inakto mo't bayadan ng tay bilta, tapno makaawid tamutan. Inawaga ko ni kasinsinteryaw, tajay lugan nan ti usaron tayo nga agawid. Sa tirik na Nardo. Naimbaga kaon. Nakarkaro pa apimbig sa itay malam. Kabayatan ti kaadda dito'y dadaan ken Marina. Akagiddan mo't di pa nag-video call ni Rina nga anak ta. Kasla kompleto tayo itay dito'y. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko ta. Huwag nga rod kandara, bakit? Kahit nakaragrag sakak. Kasta akmat Nardo, napalalo ti ragsak ko. Kaya't ko maulit pa iti maminado ti kasya apagtang kandara.
Daytay agdadan na tayo. Daytay saan laangan nga iti video call ang makadwa tayo ni Rina. Ti kayat ko, daytay adda tayo amin dito'y balay, kastamot tendag iti apo ko ta. Mapasamak day Nardo. Basta nadam kumamot ti salunat mo Di mo ar-aramidon dagiti banag a maiparit ken ka. Ikarik kandara, manipod ita, agbali na kun amasilan. Anadakon ti salunat ka. Ay rumbeng laeng, tapno mabayag pa'y amakaden nata dagiti anak ken dagiti apo ko ta. Ken agyaman akmet tanaamiris mo, as ang laang aniri na aburidek ta ti rumbeng nga ipaayam iti atensyon. Kandra. Rumbeng apada-pada ti tratom kadagiti anak ta. Gaben, agpapada damot amang ipatpateng kadata. Wen, Kandra, bakit? Laglagi pagkakanayon da ita. Kat di ka agdanag. Ta saan na maulit ti pagteng at ilang buridak ta ti ipapaayak iti atensyon. Saanan apulaos. Napalalo ti ragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Nakitak ngamin ang nakaamiris matlaengan ti asawak. Napanagnagan na asaan laeng ati buridek nga anak mi ti mangipatpatag kada kami. No diket isuda atallo. Ita nakarecoveran nila kay ko iti sakit na. Katagyaman ak unay, taaging ga ita, dagiti anak mi ti monitor iti salunat mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Kandra. Kandra, pagayam ko, talaga makaitad inspirasyon ti pakasaritaam. Nang runak at maipapanday to'y iti kinabig katyo asang kapamilya. Nagasat kayo, tanapadakkelyo anasaya at atao dagiti anak yo. Mangipanagnag, ti manangas asikaso da kada kayo nga agasawa, aging ga ita. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, ken ti kinasingpet dagiti anak yo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.